Mayap a aldo pu kekayu. Ngening Agosto, pagmasusyan taya ing bulan na ning amanung sisuan at pagsadya ning paparatang a Sinukwan Festival king Disyembre. Agkatan da kayung mangapampangan at alben dening kekaming sidyang palage dikil kareng tradisyun at pamanang kultura da kekatamu reng minunang Kapampangan. Aku i Sonia P. Soto, chairperson na ning Sinukwan Festival 2023, a mitatag pauli ning sipag at kapagalan ning Foundation for Lingap Kapampangan, Inc., o FLKI, na mekilala keng lagyung Save Pampanga Movement, anyang kayakbung ning Bulkang Pinatubo ketang dekada 90. Pagsilbi ya sanang paralan ini bang lalu tayang luguran ing kekatamung kultura. Susulud ding makule dang malan reng anak, teterak lang sabe-sabe king dalan, ya ning abatan keng Sinukwan Street Dances. Papakit ing kekatamung kultura, pati na rin ing katatagan da reng Kapampangan kaybat ning memakbung ning Pinatubo. King pamagterak, papakit taya ing kekatamung sikanan ampong pamisanmetung para king progresu na ning kekatamung kaluguran a balen. Alben taya ini. Manyampu ka keng kule ampong gagalgal ya ing dalan, pauli ning indak da reng bitis ampong gulisak da reng teterak. Kayagnan na ning masiglang musika ning Ating Ku Pung Singsing. Ini ing itsura ning ruta ning street dancing competition ning Sinukwan Festival banwa-banwa. Iti ing metung kareng sentru ning paruminggung piaglon ning Sinukwan Festival a pamuntukan ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated. Metung kareng organisasyung manimuna king pamanyulung ning kulturang Kapampangan. Metung mu naman kareng lagyung makakabit king amanung Sinukwan dance, ing choreographer ampong Kapampangan culture and art advocate a i Peter de Vera. Metung ya mu naman kareng sinaup king FLKI ing Kapampangan artist, bang kanita mabuu ya ing Sinukwan Festival. I de Vera yang mumunang binuu at tinuru keng Sinukwan dance a teterak da reng kayanakan a ibat miyayaliwang eskwela ampong munisipyu balang Sinukwan Festival Street Dance Competition. Keti, deng kalauk, magdala lang materialis ampong mamiblas bang ipakit ing kabiayan at kultura ning balen a pibatan da. Ali ya kabud ligligan iting terak para kang Aring Sinukwan balang piyesta na. Uling kapamilatan niti, papakit ampong bibida da reng kayanakang Kapampangan ing kultura ning karelang lugal. E da mu naman sikasu deng teterak ing pali ampong pagal da, istung dimdam da ne ing tambul at tinigtig na lang Ating Ku Pung Singsing deng banda. Balang grupu e paitauli king karelang kule, tula, sikanan ampong galo. Istung mat e saguli ing gagawan da reng makiabe king Sinukwan Street Dancing, e la pa isambut ding Kapampangan, iti ing tune a kaladua ning Sinukwan. Ing Sinukwan Dance ampong Sinukwan Festival, ali ya kabud para king mata da reng turista, nune bang ipakilala ing tetagan da reng kabalen, sumangid ing trahedya inyang memakbung ya ing Bulkang Pinatubo. Miyayaliwang gayak, miyayaliwang kule, miyayaliwang galo. Pero metung mu ing gulisak, panatilian yang mabie ing kulturang Kapampangan. Makanyan mu naman ing kapagnasan ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, inya naman maski aliwa ya lupa ing piyesta ngening banua, misundu pa murin ing pamamie puge kang Aring Sinukwan ampo ing kulturang Kapampangan.